Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Вотка ёросын тылпуосын герӟаськем югдур уродме. Туннэ нуналлы 68 тылпу потон учыръёс пусъемын ни. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 15 процентлы тросгес. Тужгес но сюлмаськымон югдур нюлэсъёсын кылдылӥсь тылпуосъя. Тулысысен 15 пол тылпу потылӥз ни. Удмуртиысь нюлэсъёсын 1-тӥ куарусёнозь тылпулэсь утиськонъя кужмоятэм режим ужа. Нюлэс возёсъя министерство сак луыны, тылпулэсь утиськонъя куронъёслы саклык висъяны курыса вазиське. Куронъёсты тӥям понна административной кыл кутон чакламын, штрафъёс. Нош куронъёсты чаклатэк тылын вырыку тэльёсын тылпу гомӟон учыръёс кылдӥзы ке, янгыш муртъёсты уголовной кыл кутон улэ кыскозы. Коньдонэн юрттэт люкылыны кутскизы Балезино каргуртын тулыс ву тудӟон сэрен шугадӟонэ вуэм семьяослы. Солэн быдӟалаез 10 сюрс манет. Висъямын со уксё элькунлэн резерв фондысьтыз. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Балезино посёлокысь Лесобаза микрорайонын улӥсьёслэн али но вань вераськонзы тулыс ву тудӟон сярысь. Соос али но паймемын сыӵе югдурлы. Тӥни татчозь тань ву вал. Адӟиськоды, тӥни меткаез вань. Болотной сапеген ветлӥм. Пуны липет йылын пукиз. Полторы недели ми вуэммы. Мынам хозяйка гуртысь но ӧз поталля. Полторы недели гуртын пукиз. Тодады вайытом, туэ тулыс Чупчи шур ярдурысьтыз потэмен Балезино каргуртысь одӥгез микрорайон вуэн тырмиз. Трос коркаосы ву пыриз. Гужем ӵоже нимысьтыз кылдытэм комиссия ыштонъёсты эскериз. Ортчем арня пумын элькунлэн резерв фондысьтыз вуэм коньдонэз люкылыны кутскизы. Всего собрали мы более 300 заявлений от граждан на получение компенсации. А в настоящее время выплаты гражданам идут, люди получают деньги по 10 тысяч на семью, на домовладение. Гужем ӵоже уноез ву тудӟонлэсь бервылзэ ас кужыменызы утялтӥзы, лэсьтӥзы ини. Николай Туктарев но быгатэмезъя ваньзэ радъяз. Мур ӝолэз гинэ ӧз кӧса, картовка октон вуэ, емышсэ пулъёс вылэ тыроно луоз, шуэ. Нош зэмзэ ке, сюлмаськытэ воргоронэз мукетыз. Шурен сэрен шугадӟонэ шедемъёс пӧлысь уноез арлыдоос но оген кылем кышноос. Тань материалэн мед сётысалзы, пиосъёсы мед, ужасьёсы сётысалзы, чем 10 сюрс коньдон кудӥзлы огезлы. Ведь данак кышноос кылемын ни, марым, пал кышноос. Ладно, ми эшшо пенсионеръёс кӧня ке быгатӥськом на, тани ачимесмы лэсьтыны. А ведь данакез мырдэм ветло. Галина Владыкиналы но лэсьтӥськисьёсты утчано луоз. Элькунэн висъям 10 сюрс манет чаклано ке ӧжыт, но кышномуртлы та уксё бадӟым юрттэт луоз. Мон со коньдонэн каро гурме тупато, гуре куашказ мынам коркан, и мунчоын гуре куашказ, сое тупато. И тротуаръёсмы милям быдэс марым кариз. Куашказ, ну, куашкамын ни вал. Куинь пол ветлӥм ни ми Власов доры. Балезино каргуртын ву тудӟонэн сэрен шуге-лекем вуэмъёслы висъям коньдонлэсь ог люкетсэ инвожое люкылӥзы ини. Соку 110 сюрс манет калык кие вуиз. Али Балезино ёрослэн коньдэтаз 4 миллион пала уксё лыктӥз. Матысь нуналъёсы со ваньмыз люкылэмын луоз. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улӥсьёс урамъёсазы чагыр эстӥськон кыскон уже пыриськыны быгато. Выль программае шаерысь 17 ёрос итӥськиз ни. Тодады вайтом, миым Удмуртиын пилотной проект ужаны кутскиз. Озьы газ урамозь мед вуоз шуыса, улӥсьёс кулэ луись уксёлэсь ог люкетсэ асьсэос тыро, мукетыз бюджетысь лыктэ. Та проектэз тросэз умоен лыдъяло. Ӵектосэ 17 ёрос пыриськыны мылкыд кариз ини. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, выль ӵектос чагыр эстӥськонэз юртъёсы вуттон ужъёсты 2-3 процентлы йылэтыны юрттоз. Элькунысь возёсъёсын азьланьтӥсько ю-нянь октон-калтон ужъёс. Пичи Пурга ёросын туннэлы 21 процент палаез бусыоссы утялтэмын. Али котькуд гектарысь 17-18 центнерен тысь жильдӥське. Азьланяз со 20 центнерозь вуоз, чаклало гуртоос. Вакытаз зоръёс тырмымтэен ваньбур туэ ичигес. Соин ӵош мукет ӧрын кидыс люканын куазь гуртоослы юрттэ. Дасяны луоно, конечно, кидысъёс прямо куасьтытэк ик, бусыысь вайыса, зерно кидысэз, ю-тысез басьтыса, сое сортировать карыса, уже можно дасяны кидыс. Со, малпасько, шумпоттэ азьланяз, и валась кузёос тӧро шуэм сямен, та вакытэз, наверно, именно турттозы озьы, дасяны тросгес кидыс, а собере, малпасько, фураж сярысь. Вотка ёросын удмурт гурт паськыта. Кукуи муниципал кылдытэтын туннэ 80 пала егит семья лыдъяське. Ӝынызлэсь ятырезлы соослы улон корка ӝутыны музъем висъямын. Муниципал кылдытэтэ ньыль гурт пыре. Ваньмыз улӥсез туннэ 1020 адями, со пӧлысь 45 процентэз удмуртъёс. Удмуртъёс ӟуч ёросэ нырысьсэ 1980-тӥ аръёсы вуизы. 25-тӥ Сиерись юртъёслы синмаськыса лыктӥзы Вавож, Сьӧлта, Сюмси но Шаркан ёросын вордӥськем адямиос. Интыысь тӧро пусъе: берло дыре пинал калыклэн но гуртэ кыльыны мылкыдэз вань. Гуртъёс паськытало, озьыен, Вотка ёросын удмурт кылын вераськисьёс но тросгес луозы. Туж трос пинал улӥосмы милям, под 80 семей молодых, соослы тани ми юрттӥськом, лэсьтӥськом, музъем но сётӥм. Лэсьтӥськом со площадкаын али, ӝыныез больше ини, выделить каремын почти 60 земельных участков, ӝыныез больше строиться каро калыкъёс. Ву но лэзим отчы, свет но лэзим. Туж шумпотӥсько, что республика юрттэ шуыса, район просто уг кушты нокинэз но. Кык дасмослы дунъямын сиён, ньыль дасмослы мукет вузъёс, куать дасмослы пӧртэм пумо услугаос. Таӵе лыдпусъёс сётэ Удмуртстат пӧсьтолэзьлы. Нимысьтыз висъямын эмъюм, татын дунъёс унолы йылэмын, 2-ысен 3 процентозь. Табере тросгес уксё тыроно луэ панкреатин, минералъёстэк витаминъёс, пустырниклэсь настойка, супрастин но кӧня ке мукет препаратъёс понна. Но тужгес но зол дун, со 5 процент котырын луэ, йылӥз бинт, пластырь, марля понна. Удмуртиын егитъёслэн парламентъёслэн форумзы ортчоз. Отын нылъёс но пиос шаеремес азинтон пумысен ӵектонъёссэс вералозы. Бӧрысь тыро-пыдо малпанъёсын нырысь катӵектосъёс, собере катъёс кылдыны быгатозы. Форум муниципал парламентъёсысь 120 котыр егитъёсты витё. Егитъёслэн парламентсы кылдытэмын Кун Кенеш бордын но, али солэн куинетӥ ӧтчамез ужа. Егитъёс ялан ужась ӧръёслэн кенешонъёсазы пырисько, катрадлыке воштонъёс пыртонъя ӵектонъёс дасяло. 4-тӥ коньывуонэ быдэс Россиысь этнография бадӟым диктант ортчоз. Мылкыд карисьёслы кунамы улӥсь калыкъёс сярысь тодон-валанъёссэс тест амалэн эскерыны ӵектэмын луоз. Пусъёмы, та Россия ужрадэз ортчытыны кичӧлтон сётӥз асьме шаер. Али элькунысьтымы тодосчиос, калык куспо ужпумъёс бордын тыршисьёс диктантэз радъян бордын ужало. Этнография огъя Россия бадӟым диктантын тодон-валанъёссэс эскерыны дасясько Удмурт кун университетысь вуоно студентъёс Вадим но Евгения. Шуо, пӧртэм калыкъёслэн лулчеберетэнызы тунсыкъяськыны кутскизы Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскыкузы. Мон сыӵе мероприятиосын, ужрадъёсын трос участвовать карисько. Сыӵе ик бадӟым удмурт диктант, например, собере географический диктантын одӥг пол вал. Нырысь мон дышетӥ финн-угор калыкъёслэсь гинэ этнографизэс. Нош али потэ быдэс Россия калыклэсь этнографизэс дышетэме. Али Россиын 193 выжы калыкъёс уло. Кунмылэн со бордын кужымез, шуо, но со ик шугъяськон но кылдытэ. Та дырлы Россиысь 17 пала улосвылъёсын улӥсь пӧртэм калыкъёс куспын лэчыт ужпумъёс кылдэмын. Нырысь ик соос артэ улӥсь калыкъёслэн ог-огзы сярысь тодымтэзы бордысен кылдэ, пусъё тодосчиос. Этнографи диктант югдурез тупатонъя одӥгез вамыш луыны кулэ. Таӵе бадӟым ужрадэз ортчытыны дэмлаз удмурт шаер. Удмуртиын улӥсь калыкъёслэн ассамблеязылэн со кичӧлтэмезъя радъяське, йӧскалык политика министерстволэн кичӧлтэмезъя. Татын ик, Удмурт Элькунын, асьмелэн 100-лэсь ятыр пӧртэм калыкъёс уло. Котьку но сыӵе кулэ со калыкъёс сярысь пыр-почгес тодыны, соослэсь сям-йылолъёссэс, соослэсь осконъёссэс, ог-огдэ валан мед тужгес но асьмелэн мед пыӵасал улонамы. Али элькунысьтымы ӧнерчиос бадӟым этнографи диктантэз дасян бордын тыршо. Тодмо ни, ужрад 4-тӥ коньывуонэ ортчоз. Со нуналэ оглом Россиын 220 площадка ужалоз. Йылпумъянъёс тодмо луозы толэзь ортчыса, 4-тӥ шуркынмонэ, Россиысь калыкъёслэн огкылысь луон нуналазы. Вопросы создают этнографы Удмуртской Республики совместно с Ассоциацией антропологов и антропологов России. То есть опросник будет состоять из 10 разделов по три вопроса. Каждый раздел будет посвящён этнографии определённого раздела. То есть это этнография народов мира, этнография народов России, народные промыслы, кулинария народов, какие-то дополнительные взаимодействия между народами. 30 юанъёслэсь кылдытэм тестъёсты быдэстыны 45 минут дыр сётӥськоз. Радъясьёслэн чакламзыя, ужрадэ 50 сюрс пала адямиос пыриськыны кулэ. Юанъёслы валэктонъёс сётыны луоз интернет пыр но. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мылкыд карисьёсты витё Гуртфестэ. Со сӥземын гуртысь лулчеберетлы, кырӟанъёслы но эктонъёслы, кибашлыослэн устолыксылы, пӧртэм крезьгуро инструментъёсын шудӥсьёслэн быгатонлыкъёссылы. Ортчоз со вуись шутэтскон нуналъёсы Лудорвайын. Музей-заповеднике кык нуналлы люкаськозы Россиысь но кунгож сьӧрысь гуртъёсысь коллективъёс. Татын ик возьмало гуртын сиён-юон поттӥсьёсты, соос понна ярмарка радъяськоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.